Does yr iman yn debyg I Castell-nedd Port Talbot. Mae'r byd yn newid a bydd Castell-nedd Port Talbot yn newid hefyd. Bydd y Cynllun Datblygu Lleol newydd, neu'r CDLlA, yn helpu I lunio ein trefi a'n cymunedau dros y 15 mlynedd nesaf. Mae'n bwysig iawn ein bod yn gwneud y cynllun yn iawn gan ei bod yn effeithio ar sut rydym yn byw, gweithio a chymdeithasu yng Castell-nedd Port Talbot yn y flynyddoedd sydd I ddod. Ac mae gennym ddewisiadau mawr i'w wneud, fel pa ddatblygiadau newydd sydd eu hangen, ble dylai tai newydd gael eu hadeiladu, neu ble dylai swyddi gael eu lleoli, a pha gyfleusterau cynhaliol sydd eu hangen, enghraifft, ysgolion, llwybrau beicio neu siopau. Pa gamau allwn ni eu cymryd I ymateb i'r newid yn yr hinsawdd ac I leihau llygredd? Sut gallwn ni helpu bywyd gwyllt I ffynnu a chynyddu? Pa leoedd ddylai gael eu diogelu? Sut gallwn ni helpu canol ein trefi I fod yn ddeniadol a bywiog? Nid oes atebion hawdd, ac rydym eisiau gwybod eich barn chi. Rydym eisiau gwneud popeth y gallwn I lunio cynllun datblygu lleol newydd gorau posib. Mae eich meddyliau a'ch syniadau yn ran bwysig iawn, felly beth am gymryd rhan a helpu Castell-nedd Port Talbot I fod yn lle gwych I fyw, gweithio a chymdeithasu ynddo. Dyma'ch cyfle chi I chwarae eich rhan wrth lunio ein dyfodol. I gyfrannu, ewch I cnpt.gov.uk/YLDP.